Azul fell-awen. Saki les reporters d Ayt Ferḥ News, nerza-d ar dagi ar Si Ẓraɛ Ṭṭaren. Dɣa ad s-nini tanemmirt i ssiyed-agi i d-ixemmen, i d-iṣeddqen, imi dɣa tura nesɛa tasdarit wanda ara tdurin medden taẓallit ma ẓẓallen ɣef lmegget, ad s-ibarek Rebbi. D amdan, isem ur nezmir ad t-id-nini, mais ad s-ibarek Rebbi. Ad isqwi Rebbi lmumnin. Dɣa atan tettwalim, d lxedma iwennɛen, d lxedma igerrzen. Mi dɣa tura, zik ma ad d-nawi akka amerḥum, yekkat ugeffur fell-aneɣ, mi tura Allah ibarek, atan tesɛaḍ d tamesdarit, ma ẓẓan ɣef umerḥum, ad yeddu umerḥum, même ukan ad ẓẓallen quoi. Ad s-ibarek Rebbi, ad yesṭuqqet Rebbi lmumnin. U tanemmirt i ssiyed-agi, dɣa, sans citer le nom, mais c'est un immigré. Ncallah ad iqawi Rebbi akk akka, dɣa les immigrés-nneɣ ad d-ttɛawanen ar taddart, imi d ayen yenfɛen akk taddart. U à l'occasion, ad sen-ibarek Rebbi irkelli, aṭas, aṭas i d-ittṣeddiqen. U à l'occasion, en même temps, ad sen-nessaweḍ akk sslam, acḥal ayagi ulac-aɣ, d lehlak i nehlek, mačči yekkes-aɣ daɣen lḥal. U tanemmirt, wa wen-ibarek Rebbi irkel. Neǧǧa-wen lehna.